Күн анныгар үлэтэ суох туох да айыллыбат, оҥоһуллубат. Туох бар киһиэхэ тыыннаахха сыһыаннаах идэтэ, үлэ диэн саха народнай поэта Бүөтүр Тобуруокап эппит тылларын аан тыл оҥостон туран бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Эһиги толкуйда оонньоо кый биэриини көрөҕүт, аһаҕас эфиргэ студияҕа Олег Кулисов үлэлиибин. Үтүө кэһэнэн, күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги саамай түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Ол курдук дьэ бу дьылга, айар дьылга ааспыт сыл алтынньытыттан саҕалаан бу ыйга диэри биһиэхэ кыттыан баҕалаах командалар кэлэн түөттүү киһилээх команда буолан оонньоон биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгытыгар Хоруйдаабыттара, онон көрөөччүлэрбит эмиэ олус элбэх ыйытыы толкуйдаан ыыттылар, бары көхтөөхтүк кытыннылар уонна биһиги кыттааччыларбытыгар оттон билиилэрин тургутан көрөргө дьулустулар. Оттон бу манна кэлэн кыттыбыт хамаандалар бары даҕаны билиилэрин таһымын көрдөрөн, күөн күрэс былдьаһан, кыайыы көтөллөөх сорохтор төннүбүттэр, сорохтор оттон хомойуох иһин аҕыйах баалынан быысаһан кыаттаран хаалбыттара. Оттон бүгүн биһиги Икки хаалбыт саамай билиилээх, киэҥ билиилээх, мындыр толкуйдаах уонна бэдэр мэйиилээх икки хамаандабыт биһиги 100 000 уу харчынан бириспитин сүүйэҕэ. Көрүгү курдук саха көрдөр иһитинэр хампаанньа толкуйда онньо кый биэриитигэр анаан туруорбут 100 000-лаах солкуобайын бүгүн хайа хамаанда ылыаҕай. Ааспыт икки нэдиэлэҕэ биэтэ кининэҕэ онньууга бэйэлэрин кытары эмиэ тэҥнээх биир тэҥ байылаах хамаандалары кыайаннар бүгүн биһиэхэ дьэ түмүктүүр түмэххэ киирдилэр. Күнү доҕоттор, биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт, студияҕа бастакы хамаанданы көрсөбүт. Ити курдук биһиэхэ бүгүн бэйэлэрин командаларын эмиэ кыайан-хотон, хаста эмэ төхтүрүйэн төгүллэн биһиги студиябытыгар кэлбит кэрэ куолар студия кирэллэр, кинилэр идэлээх союзтар федерацияларын ыччат сүбэтиттэн турбут кынат команда буолар. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бидди-бидди билиһиннэртиир Пулаха санатан, оннуттан бүгүн биһиги кинилэри хаһыс даҕаны төгүлүн көрөбүт, кинилэр оонньууларын бары даҕаны көрдөхпүт, биллэхпит буолуо, көрөөччүлэрбит оттон. Онон билигин бидди-бидди билиһиннэрэр Пулаха хамандыыр Елена Николаевна Филиппова. Бу Хаҥалас улууһун Гаврил Васильевич Ксенофонтов аатынан кыраайы үөрэтэр музейын научнай аҕа научнай сотруднига буолар. Кини кэнниттэн олорор Зинаида Валерьевна Аввакумова Хаҥалас улууһун Төхтүр Леннетин Эркээни культура киинин методиһа. Онтон кини кэнниттэн олорор Иванна Николаевна Нюрбинцева. Иванна Николаевна Саха Республикатын почта сибээһин управлениетын специалиһа буолар. Онтон төрдүс кыттааччы Мария Николаевна Романова. Мария Николаевна эмиэ бу почта сибээһин управлениетын үлэ харыстабылын салаатын исписэлииһэ буолар. Декеде курдук биһиги өссө төгүл билсистибит, санатаммыт, онон эһиги хайыы уопуттаах дьон кэлэн олороҕут, төһө долгуйааты курдуктар? Долгуйан. Олох долгуйбуккутун ыһыктан кириэххэ, бэҕэт хайыы олору үөрэммит остуолгутугар киирдигит. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдуохпут. Оттон быйылгы дьылга биһиэхэ олус элбэх көрөөччүбүт кыттыһан ыйытыы бөҕөтүн ыыттылар. Ол онтон биһиэхэ өрүүтүн ыытар көрөөччүлэрбитигэр Риан оттон биһиэхэ видеонан бэйэлэрэ эт куоластарынан ыйыталларыгар көрдөстүбүт. Ону ким даҕаны утарбакка бары тута сөбүлэһэн олус үчүгэйдик биһиэхэ ыыттылар. Бүгүн биһиги командаларбыт сэттэлии көрөөччү ыйытыытыгар хоруйдуохтара. Онон онньуга бэлэмҥит? Бэлэммит. Кынат команда бэлэм, кынат командаҕа бэйэ-бэйэтигэр ытыс тыаһынан ситиһии баҕарсыаҕыҥ. Дьэ уонна кынат командаҕа болҕойуҥ Бастакы ыйытыы. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара. Мин аатым Августина Винокурова. Толкуйдаа оонньоо кыай биэриини көтүппэккэ көрөр, сэҥээрэр көрөөччү буолабын. Бүгүҥҥү күрэх кыттааччыларыгар ситиһиини баҕаран туран, ыйытыыбар сөптөөх эппиэти биэрэргитигэр ыҥырабын. Болҕойуҥ, ыйытыым. Саудовскай Аравия Австралияттан тугу атыылаһарый? Биир мүнүүтэ толкуйдуурга эмиэ бириэмэ барда. Дьара толкуйдуубут. Австралияттан да. Туга Австралия Саудовская Аравия Да. Атын-атын туохха бааллар дьон. Тотулаан хэви. Австралия тугунан хайырын. Оттон туох. Туора маннык экзотическай кыыллар ини. Аны ол кыллара тылсыппат. Туора Сир баайа буолла да. Сир баайын тоҕо тылаһыаҕай? Баар тоҕо эрэ ас Били харчы бабыы Туох өссө баар? Үүнээйини наһаа ытласпытына. Биэс секунда халлаан. Баар үүнээйини Толкуйдуурга кэм кэрдии бэрилиннэ, биир мүнүүтэбит түмүктэннэ уонна бу биһиги көрөөччүбүт Өймөкөөнтөн Августина Винокурова ыйытыытыгар Елена ким хоруй биэрэрий? Мин хойутаан көрүөм. Бэй. Саудовскай Австралияттан туга атыылаһарый диэн. Австралия били ыраах атын континент диэн. Ол иһин кини Саудовскай Аравия суох туора эмтээх үүнээйи гин буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Чуолкай эппиэт суох. Эһиги сабаҕалаан көрөҥҥүт эмтээх үүнээйи диэтигит. Ты или үүнээйи опциянын да? Сөп биһиги ыйытыыны иһиттибит, хоруйу иһиттибит. Саудовская Аравия Австралияттан кинилэр этэллэринэн эмтээх үүнээйини диэтилэр. Билигин Августина бэйэтэ хоруйун болҕойуо. Эппиэтэ кумах. Оо, дьэ. Хомойуох иһин кумах диэн буолар эбит. Кинилэр кумах барба. Саудовскай Аравияны кумахтаах дойду. Сөпкө толкуйдуу толгунан баран кумахтарын хаачыстыбата кинилэр тутууларыгар сөп түбэспэт буолан, тутууга сөптөөх хаачыстыбалаах кумаҕы кинилэр Австралияттан атылаһаллар, атылаһан олороллор эбит. Онон бастакы ыйытыыбытыгар баал эбиллибэтэ, олох санаабытын тиэрбэппит, салгыы айаннатан иһэбит. Онон иккис ыйытыыны болҕойбут. Намтан Анна Сазонова. Атаҕа суох эрээри, атахтааҕы ситэр, илиитэ суох эрээри, элбэҕи илдьэр, көстүбэт да буоллар, көтө-сүүрэ сылдьар. Тугуй? Таабырын дии. Ити тугуй? Ситэр. Ситэр. Көстүбэт. Суох эрээри элбэҕи илдьэр дии. Онно? Көстүбэт. Көстүбэт эрээри. Туох эрэ диэтэ. Ыйытыга сахаруйдуо. Хатылыкка. Атаҕа суох эрээри атахтааҕы ситэр, илиитэ суох эрээри элбэҕи илдьэр, көстүбэт да буоллар көтө-сүүрэ сылдьар тугуй? Көтө сүүрэ. Тыл да. Тыл була били Оту маһы эйирдик көтүтэн. Аха, көтүтэн битта. Аны онно манна быраҕаттыыра. Холоду күн оҥорон. Түргэн. Көстүбэт. Көстүбэт. Анна хабырсты. Сыһаннаахтаабын майгынында. Онтон аны атын туох болун. Холорук. Холорук көстөрүч. Тути вариант хайбыл. Тыл диэти чап. Хайында. Онно ханнык баар өссө? Көстүбэт эрээри элбэҕи илдьэр. Ситэр. Бириэмэ бүттэ. Елена быһырыга ким хоруйдуур? Быһырыга Иванна хоруйдан көрө. Иванна хоруйдуур. Дьэр Иванна, эн хоруйдун. Бэһэ токудан көрдүбүт, онна хэрэйдэхпитинэ тыал болу. Тыал. Хоруйгут өччутугар? Тыал. Тыал. Дьэ билигин сөбүн сыыһатын Анна бээтэтэр. Истэбит. Бар тыл Хоруйа, тыал. Ура! Хоруйа тыал диэн буолла, биир балл эбилиннэ. Эҕэрдэ буоллун. Аны салгыы үһүс ыйытыыга барабыт. Болҕойуҥ ыйытыы. Үтүө күнүнэн ток-шоу кыттыылаахтара. Мин Дьокуускай куораттан пенсионер Гаврилова Татьяна Михайловна боппуруос ыытабын. Боппуруоспун даачабыттан ыытабын. Сивцев уонна Головин таблицалара туох аналлаахтарый? Кимнээх тутталларый? Сивцев уонна Головин. Сивцев уонна Бириэмэ барда. Туохха тутуллар таблицалары? Кимнээх Сивцев Головин. Онтон тохтор хоохта ааттара эгин. Сивцевтер элбэхтэр буолаттар. Туоххан Аллаһы туттары диэтэ да. Сивцев уонна Туох туоххан Аллаах Тутууга бута булдаланнык бээрийдэ строительство. Строительство булу да. Кинилэр бииргэ оҥорбуттар дуу или тус-туспа таблицаны диэхтаахпыт. Сенин биир направление. Два автора одну таблицу делают. Сахалар да. Сиптиптен наһаа сахалыы фамилия. Оттон Головин диэн билэ эмиэ даҕаны кэлии туох. Оччос туох баар буолан эбит. Туохха таблицын Туста таблицаны туохара научный Таблицаны түбүһүл били умножениены, Таблица Пифагора, таблица Менделеева Аты кимнер тугу Таблица туох буолар столбик. Сөп, биһиги хоруйас тэркэммит кэллэ, биир мүнүүтэ бериллэ. Тохтоото. Аппиэти Мария. Мария. Биһиги толкуйдаан көрдүбүт, онно ырыттыбыт даҕаны, онно сабаҕалаан көрөһөммүтүн туох боло. Тутууга туттуллар таблица боло. Тутууга. Сыһыннаах. Головин уонна Сивцев диэн икки киһи. Кинилэр таблицалара туохха туттулар диэҥҥэ эһиги тутууга диэтигит. Хоруй бар? Хоруй ыллыбыт. Билигин истиэҕин хоруйу. Эппиэтэ окулистар. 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 Били Ш, Б диэн улахан букваттан кытчан иһэр таблицаны Сивцев оҥорбута. Онтон кини учуутала Головин били төгүрүктэр маннык анан үрдүнэн аһаҕас, алларанан аһаҕас, ойоҕоһунан аҕас диэн. Ол таблицалары бу Головин уонна Сивцев иккиэн толкуйдаабыттар, иккиэн окулистар гыналлаах ыйтыын. Аны билиги кэлэр ыйтыыны болҕойобут. Үтүө күнүнэн. Хайа Мария? Хаҥалас улууһун Тохтур нэһилиэгиттэн Мария Адамова диэн буолабын. Былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрэ туспа уста кээмэйдээхтэр этэ. Вопрос. Элбэх төбөтүттэн сөмүйэ сүһүөҕэр дылы уста кээмэйэ туох диэн ааттанарый? Биир сүөм буолар. Бу маннык. Сүөм Би биир сүөм. Буоллаана маннык харыс талта. Мөҥгө сүөм буолтах. Ээ муҥут диэн. Аттан бастаан маннык туттар. Бу сүөм Бу сүөм этэ дии. Муҥут Ээ бу муҥур сүөм эбит аhaa. Муҥур сүөм. Онтон буоллаана харыс. А бу муҥур сүөм этэ. Муҥур сүөм буолар эбит. Улахан тарбах диэн эрдиэ. Бу онтон сөмүйэҕэ дылы да. Муҥур сүөм. Сөмүйэн маннык тутулуйбут. Чэ муҥур сүөм. Муҥур сүөм да. Зина петте. Этин да. Илэн. Этин. Муҥур сүөм. Муҥур сүөм. Эппиэппит бэлэм. Эппиэккит бэлэм. Оччотугар бэлэмэн тахсытабыт сүрбэ сөкүндэ хаалбытын кэнниттэн хоруй ким бэрэрий? Мария. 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 Биһи толкуйдаатыбыт онно туохпутунан маннык тутуу муҥур сүөм диэн буолар. Диэтилэр. Хоруйу иһиттибит. Билигин сөбүн сыһатын көрөбүт. Эппиэтэ муҥур сүөм. Онон сыбал эбилиннэ. Күнү доҕоттор билигин биһи кылгас реклама тохтуубут, реклама кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт, биһини кытары бииргэ буолун. Сахаттан бастакы генерал Андрей Иванович Прутузов 1894 сыллаха Покровскайга дьаамсыктар дьиэ кэргэттэрэ кини күн сирин көрбүтэ уонна 1914 сыллахха армияҕа ыҥырыллар. 1977 сыллаахха генерал-майор званиялаах кини олохтон туруор. Эһиги толкуйда онньоо кыай биэрэни аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги түмүктүүр түһүмэхпит уонна сэттэ көрөөччүбүт ыйытыытыгар хас биирдии хамаанда хоруйдуоҕа. Биһиэхэ бу республикатааҕы идэлээх союзтар холбоһуктарын федерациятыттан ыччат сүбэтэ кэлэн кынат хамаанда кытта олорор. Кинилэр түөрт ыйытыыга хоруйдаатылар. Аны үс ыйытыы хаалла. Болҕойуҥ, кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Дорооболорун Покровскайтан Татьяна Емельянова ыйытыы. Былыр сахалар ууга түстэххэ ураҕас уунсубат диэн туох аймахтыылары этэллэрий уонна тоҕо? Ураҕас умсубат. Ураҕас умсубат. Ууга түстэхтэринэ. Ууга түстэхтэринэ диэн. Уу чугаһа уруу аймаҕа диэн Туох диэтин? Өссө төгүл боппуруоһу ыйытыгы хатылыгыт. Былыр сахалар ууга түстэххэ ураҕас уун субат диэн туох аймахтылар ааттыылларый диэн. Туох аймахтарын оннук ааттыылларый? Туох аймахтарын? Хаамай хаан чугас буотаҕа буолла. Ураҕас уун субат диэн да. Хаан аймахтарын дииллэр. Ханнык аймахтарын ааттыылларый? Ханнык аймахта оннук ааттыылларый? Или били маннык эр киһи өттүттэн дьахтар өттүттэн Ууга умсубат диэн. Умустахтылар. Тоҕо ол ууга? Типа Сибидэх хатылыгыт Быһахтаахтар да. Сибидэх хатылыгыт пожалуйста. Бириэмэ Чугас аймахтарда. Чугас. Чугас сен. Ууга түстэххэ ураҕас уунсубат диэн. Ураҕас диэн тугуй умсубат? Ураҕас умсубат. Дьэ, хоруй ким берер Лена? Зинаида Чебелес. Зинаида. Ууга түстэххэ ураҕас уунсубат. Ууга түстэххэ ураҕас уунсубат. Уунсубат. Хайдах аймахтара дьоннор? Ууммат диэн курдук олата. Ото ыраах аймахтара этэллэрэ буола да. Ол ата холобура? Ол ата бииргэ төрөөбүттэр буолбакка. Троюродные да. Ото ыраах аймах дьоно этэллэрэ була. Сөп. Эһиги тигит ыраах аймахтыыллар, ол аты бииргэ төрөөбүттэр оҕолор буолбатах диэн. Хоруйус диэҕиҥ. Ну тоҕо э быһаарыыта диэбитэ Сыганныылар, ол эбэтэр бииргэ төрөөбүт кыргыттар оҕолорун инник дииллэр. Тоҕо диэтэххэ, былыр кыргыттар кэргэн тахсан ыраах-ыраах улуустарга эбэтэр нэһилиэктэргэ баран хаалаллар, кинилэр оҕолоро бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэттэр. Бииргэ төрөөбүттэр кыргыттар оҕолорун этэллэр эбит. Ыраах двоюроднайдар, э, троюроднайдар диэн буолбатах. Онон манна эмиэ баал эбиллибэт. Кэлэр ыйытыыны болҕойобут. Ото двоюродный двоюродный диэбиппит. Дорооболорут, мин аатым Любомир Адамовтан. Вопроһум маннык. Сахалыы бастакы опера Ньукун Боотур суруйааччылара кимнээхтэрий? Время барда. Бастакы опера. Ньукун Боотур опера. Суруйааччылар. Суруйааччы. Хастабат Литинский. Арбытта. Онно кимде? Григорян да. Хо Жирков. А ты да? Марк Жирков. Или ханнык туотай. Никтен көрө. Жирковтар Литинский ики. Суруйааччылар дете Тун аяат айбыттар. Айан турор. Ньукун Боотур олоҥхо оҕолорун оҥордо. Жирков Боотур. Жирков. Жирков. Да. Литинский, но Жирков. Никтен көрө. Да. Секин добавить Ньукун Боотур. Опера. Он секунда. Никтен көрө да. Биреме бүттэ. Дьэ, хоруйбутун ким берерий? Мин биэриэм. Елена бэйэҥ. Бу Ньургун Боотур операны Литинский уонна Жирков диэн буолуо диибит. Дьэ, хоруйу истэбит, сөбүн сыыһатын көрүөҕүҥ. Сахалыы бастакы опера суруйааччылара Марк Николаевич Жирков уонна Генрих Ильич Литинский. Ура! Уот харахха буолла. Хата Елена бэйэтэ да соһуйан хаалла. Уот харахха эттиҥ. Олус сөп, онон бал эбиллэр. Сөп. Дьэ кыргыттар, кытаатыбыт. Билигин бүтэһик ыйытыыны истэбит. Дорооболоруҥ, мин боппуруоһум маннык. Сахалар киэн туттар тустуукпут, Ил Түмэн депутата, Россия үтүөлээх маастара Виктор Николаевич Лебедев бастакытын хас сыллаахха уонна ханнык куоракка аан дойду чемпиона буолбутай? Аан дойду чемпиона бастакытын. Виктор Лебедев. 2009 сыллаахха. Да? Ну, в каком городе, я не знаю. Городын ыйтты да. Городын ыйытта. Билин ситерип битахпытына сыыһа буолар. Аан дойду Аан дойду чемпиона. чемпиона. Аан дойду чемпиона. Тоққа болбатаға да омук болбатаға да. Тоҕо омук 2009 сылга. Братис кимер диэн бутах Белград. Слава Белгородта. Тини ким буола да? Или ханнык. Точно. Биирин эттэхпитинэ Сыа буолар да. Сылын онно куоратын. Сылын онно куоратын ыйтты да. Очча иккити. Хатыласты тылы Хас сыллаахха уонна ханнык куоракка аан дойду чемпиона буолбута диэн ыйытар. Сылын эреттэххэ сыыһа буолар да. Кэннэртэн биэрэ хөп булааны ылыхха хөп. Хөп булааны. Наһаа уверенно Бастык, аан бастаан хаҕалаабыттар. Дьара билигин бүтэһик ыйытыы буолла. Билиҥҥитэ эһиги бу биир, икки, үс ыйытыыга сөпкө хоруйдаан олороҕут, үс баллааххыт. Онтон дьэ билигин сөпкө хоруйдатаххына баллыаххыт. Елена ким хоруйдуруй? Зинаида хоруйдур. Зинаида. Дәрісте Зинаида. Биһи кентер тустууппут Виктор Лебедев аан маҥнайгытын 2009 сыллаахха чемпион буолар аан дойдутааҕы. Онно куората сабаҕалыырбытынан Белгород да. Белгород диэтилэр. Хоруй истэбит, сөбүн сыһатын көрүөххэ. Эппиэтэ 2010 сыллаахха Москва куоракка. 2009 сыллаахха кини Россия чемпионунан буолар, уонна призер буолар. Онтон дьэ 2010 сыллаахха бастакы чемпион, аан дойду чемпионун атын кини Москва куоракка ылбыта. Сеп дьонон эһиэхэ барыга махтал буоллун бу көрдү биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар олус үчүгэйдик хоруйдаатыгыт. Үс баллаах бу түһүмэҕи түмүктээтит. Онтон кэлэр түһүмэххэ аны биир мүнүүтээҕилээх ыйытыыларга Елена хоруйдуоҕа. Махтал, бэйэбит ырытыстыам уонна салгыы студияҕа иккис команданы көрсөбүт. Иккис команда биһиэхэ Хомус аан дойдутааҕы киин уонна Хомус музейын үлэһиттэрэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Кинилэр командаларын аата Хомус диэн үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Сабиди биди билиһиннэртиби командир Хомус музейын директора Дмитрий Бестинов, кинигэни толорор директор холбуйааччы Николай Ефремов, онтон экскурсовед Елизавета Мигалкина уонна ученый-секретарь Эркин Алексеев. Дьэ бу сырыыгаттан эмиэ олус үчүгэй оонньууну көрдөрүөххүттэн биһэрэнэбит. Ааспыт сырыыга эмиэ элбэх хамаанданы кыайыҥҥыт. Бу түһүмэххэ хаһыс ытыгыллан кэлэн олороҕут. Оонньууга бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэм буоллаххытына ыйытыыларбытын саҕалыыбыт. Эмиэ сэттэ көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдуохпут. Болҕойуҥ, ыйытыы. Мал уһун Сатаҕай нэһилиэгин олохтооҕо Гурия Любовь Романовна. Дьойуо диэн тыл суолтата. Дьойуо диэн тыл суолтата. Бириэмэ барда. Хайа дойдубун дире? Нам сатаҕайына, Амма сатаҕайына. Примерно туохтарбытын варианнарбытын. Ох. Мал-сал. Абстрактное понятие. Ох, түөлбэ тыл дии. Анньыы иннин бар. Буолуон сөп. Дьойуо. Дьойор. Дьойуо. Дьойуо. Туох эрэ баар сиригин тула булуду. Релевин аттааччылар аттааччы буолуохтарын сөп. Биир эрэ варианнаахпыт. Туттар тэллигэ маарыннар короче. Вопрос потом. Бириэмэ бүттэ. Дьэ, Дмитрий, хамандыыргын инньэ гынан эмиэ киэн коридорун быһараҕын. Тоттун биһи этэргэр төрөөн баран истибэтэх тылбыт. Бары даҕаны онтон хабаҕалаан эрэ көрөбүт диэт Петя Николай Никитич биһиги. Тон Николай. Аха. Эппиппит курдук хабаҕалааһын эрэ сөп. Туттар тэрил буолуохтаах. Дьойуо диэн хадыр дьойөр көйөр чэ аха. Дьойө көйөр диэн да? Аха. Или чэ ол эҥэр. Сөп. Дьэ билигин хоруйун биһиги көрөөччүбүт Амматтан Любовь Гурьева этиэҕэ. Эппиэтэ Бил балык оҕото диэн. Бил балык кырата диэн. Толкуйгутургутугар сөпкө тайыммыккыт түөлбэ тыла диэн, бу түөлбэ тыла уонна оттон тылдьыкка мөһурула сылдьарынан бил балык кырата диэн. Салгыы барабыт, аны кэлэр ыйытыны көрөбүт. Үтүө күнүнэн толкуйдаа, оонньоо, кыай конкурс кыттыылаахтара. Лиэксийэ диэн латыынныы тыл сахалыы туох диэн тылбаастанарый? Время барда. Лекция да. Лекция диэн. Тыл латыынныы. Сахалыы туох диэн тылбаастанарый диэн да. Онтон лекция Лексика диэн тыл науката буолар. Лекция тыл этээһинэ выступление дьон лектор. Лексика диэн тыл үөрэҕэ. Лекция диэн лектор тыл саҥарааччы. Лекция лекция кэпсээн кимиэ кэпсиир буолла. Выступление дьон туран Колу тем было. Просто тыл диэн было. Атын общего вот это Тыл точно бит. Тыл варианнахпыт бүтүн эрэ. Это тыл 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 этээччи. Кэпсээччи. Тыл этээччи. Дьэ биир мүнүүтэ биһи толкуйдурбутугар кэм бэриллэр кэм бүттэ. Аны билигин хоруйу истэбит. Дмитрий дьэ ким берерий? Мен Николай Иннокентьевич билиэрэ. Уопсай ханааны түмээччи кини буолур. Тон Боростойдук билэрбитинэн лекциен олор лектор тахсан дьон кыттар тыл этэр да. Онутан улахан улахан халыйыта хоо болу тыл тыл этиитэ дьон выступление курдук. Эн имси биһиэхэ үс тылы хоруй бердик. Лекция тыл этээһин это. Тыл этээһин диэн. Күнэ доҕоттор билигин биһиги кылгас реклама тохтуохпут. Онтон бу тыл этээһин диэн эппит эппиттэрэ сөп сыыһа ду ону билиэхпит. Кылгастык тохтон аһыаҕыҥ, онтон көрсүөхпүт. 2009 сыллаахтан иипи буолтум. Уонна бэйэм күүспүнэн эргурба техниканы ыламмын аадьу мастаан киирэн бардым. Быйыл онус сылым эбит. Ата техникалар барыта эргэлэр, ол туох да көмөнү туһамматаҕым мен. Бу пилорамабын саҥаны ылбытым арай 200 тыһыынчаҕа. Кэнэ кыһыннары хайыннары барыта маһынан заготовка, элбэтии, атыылааһын, опилкаларбын кууллаан иһэбин үргүччү. Шубулугум буллаана бу уонча массыына тура. Аны кыһын ыалы уонна итинник хатах гааһы уох ыал элбэх билин даҕаны гаражка, баанньыкка эмиир ылалла. Акылаат маһын киллэрэбин бу бэйэбит маспыт диэн үчүгэй буоллаа дии. Ленскэй маһа холоотоххо. Биһиэнэ үчүгэй тэйэр бу. Билигин пока бэлэмнээһиҥҥэ сылдьабыт бу. Тутуу буоллаҕына дьэ хаҕаланна маайыттан дьоннор бу туттаары гыннахтарына күүрэн кэлэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги биэтэк онньууну аһаҕас эфиргэ көрөҕүт уонна биһиэхэ хомус хамаанда биир көрөөччүбүт ыйытыытыгар лекция диэн латыынныы тылтан сахалыы туох диэн тылбаастанар диэҥҥэ кинилэр тыл этээччи диэтилэр. Диин онон сөбүн сыыһатын билигин көрөбүт. Тыл этээһин диэтилэр. Сөптөөх эппиэтэ ааҕыы. Чтение диэн. Хомойуох иһин эмиэ бал эбиллибэт. Салгы бардыбыт үһүс ыйытыыны көрөбүт. Үтүө күнүнэн мин Татьяна Дьячковская диэммин маннык ыйытыылаахпын. Уинстон Черчилль Нобелевскай бириэмийэни ханнык эйгэҕэ ылбытай? Премия мира Нобелевская премия мира. Ту политика, ола политика, политик тарга барыбыгар имя ол премия тутартаабыт в основном. Тигран кэнниттэн да? Ага. 43 году был этот Ирано-Тегеранский. Тут премия мира. Нобелевская премия мира. Мира В области политики? Баарын В области буолбатах. Именно вообще Мир один. туох да оннук арахсыбат кини. Хери кэнниттэн бу туттардахтара. Области чего-то дииллэр Хери кэмигэр улахан Обычно Нобелевская премия туора областах буолар. Ну, премия мира туохта буолбахан буолар. Заслуги маны туора. Эйэ туһугар туора. Литература. Хуруйуу им мобата Ох, не просто мемуары только писал. Ну вот. О, да, нет. Время бүттэ. Аха, Жара Дьокуускайтан Татьяна Дьячковская тыытыгар Дмитрий ким хоруй биэрэрий? Эркин Павлович биэрэр. Эркин Павлович. Уинстон Черчилль историяҕа билиллээх политик. Онно в основном политиктарга бу ил эйэҕэ тугу эрэ туһалааҕы оҥорбут дьоҥҥо в основном Нобелевская премия мира туттар этилэр. Оччотугар ханнык эйгэҕэ диэтиҥ? Нобелевская премия мира. Премия мира именно. Ох, эйгэтин ыйтабыт. Эйгэтин да. Ханнык эйгэҕэ Политика. Ту политикаҕа. Политика. Хоруй истэбит. Уинстон Черчилль 1905 сыллаахха историческай уонна биографическай ис хоһоонноох айымньытын иһин литература эйгэтигэр Нобелевскай бириэмийэни ылбыта. Николай толкуйдууругар эппитэ. Ону истибэтэхпит буолар, онохоттон Нобелевскай бириэмийэни кини литератураҕа ылбыта диэн буолла. Салгыы кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Санаабытын тербэппит билиҥҥитэ үс эрэ ыйытыы ааста. Үтүө күнүнэн күрэх кыттыылаахтара. Мин боппуруоһум логическай толкуйга. Дьэ көрүҥ. Бу бар ыйытыыта уонна бу ыйытыыта бүтэһик эккэккэҕэ ыйытыы бэлиэтигэр хас туруохтааҕый диэн. Время барда. Опсы. Оп, оп, браво. Таалла де. Биһиэхэ баҕас сыппараны таһарыҥ эрэ. Үтүө күнүнэн Сыппараны, сыппараны. Ыппаратын көрбөккө олороммут бириэмэбитин хаттан Сыппараны таһарых соҥутуй баһалыста. Хаттаан бириэмэ үөрэх туо. Два, три, четыре. Опсай суммата буолан хөп Два, три, четыре. Он секунда бии беребит. Опсай суммата буолан. Два, три, четыре, пять, Бір, екі, үс, төрт, бес, алты, сәтте, Ого, какие варианты сейчас. Двести. тоғыз, он. Бес Эби он секундені бетті бит. Мен бир. Бир. Хоры ким берери? Интуицията шуй болбут Та, тон туохтааны инне логическайын көрбөтүм. Бүдүттэн эмиэ хиппарааттыбыт. Бир. Бир диэтигит. Наһаа последовательно бес буолбата буолу. Ну, бес темеһибит. Чэрэ хоруйбут оччотугар биир ду биэс ду. Өссө атын сыппыра ду. Татын эмиэ буолуон сөп. Бүтэһикте хоруйбут Николай. Сөп биир. Биир. Хоруй истэбит. Эппиэтэ төгүрүктэринэн ааҕыллар. Көрүҥ, ноль. Алтаҕа биир төгүрүк, нулга биир төгүрүк. Икки. Аҕыска икки төгүрүк, тоҕуска биир төгүрүк, үс. Алтаҕа аҕыска тоҕуска түөрт уонна бу биир да төгүрүк суох диэн. Онон эмиэ бал эбиллибэтэ. Сөп, салгыы ыйынатабыт. Салгыы кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Дьокуускайтан ыйыппыт ыйытыыны көрүөҕүҥ, баһалыста. Дороолор, мин Максим Лашуков диэммин, маннык ыйытылаахпын. Сир шар ыйааһына хас сутка аайы күһүстэ 100 тонна эбиллэн иһэр, ол туохтан эбиллэрий? Время барда. Мусор, мусор диэхпин баҕарабын дии. Бэйэтин иһигэр баар буолла. Оччоҕуна? Космостан туора кэлэр буолар. Космостан киирэр буолла. 200-300 тонна. Оччор болоттон туох түспэт. Метеорит түһэрэ буолла. Хайдан Суткаҕа дии. Суткаҕа анна. Ата мен туора Халгын үөскүүрэ буолла. Үүнээйи халгыны үөскэтэр кислород. Химбир ыйааһыннах де. Халгын. Да. Ага, баар. Отон бэйи тыгама углекислый газ Ага. Оны не было не пора. Халгыттан булла еще. Атмосфера биллэр да. Короче, халгын. Олору вулкан таҕыстаана эһиннээнэ лава Үүнээйитээҕэр киһи аҕыйах буоллаҕа. Или киһи Толкуйдуур кэмитиэр олус элбэх холобурдары эттибит, онтон биир холобура сөпкө сөптөөх баар этэ, онтон билин дьэ хайатыгар сөпкө тайанабыт сыһа тайанабыт. Көрөбүт. Орой ким берерий Дмитрий? Баҕар киһи Ким хоруйдууруй Дмитрий? Миэхэ бирэбини икки билди варианнахтар. Коля кини. Варианы Лиза Коля. Коля. Николай. Уя. Эн тоқти кини атмосфера. Эби гастра билэллэр биэҥэ. Гастра билэллэр диир түбүнэйиттэн, тыынартан. Аха жара хоруйбутун. Киһи болуо да. Киһи сүйү ынах сүйү да. Толкуйдуурга бекем кэрдибер биреме таһан иһэр. Биир. Эркин эппиэтэ хэп. Икки. Халгын. Э, уосан газ тар оннукта мантар тыыннахпытына или үүнээйилэр халгын таһардахтарына Онно ыйырыр. Онно яһына биле атмосферабыт элбээн биэрэр. Хайдах. Көрүөн көрүөҕүҥ эрэ туох диэн эбитий? Эппиэтэ сир шар суукка аайы ыйааһына космос быылыттан эбиллэр. Николай эмиэ сөпкө толкуйдаабыта эрдэ толкуйдууругар уонна эмиэ таба тайымматыбыт. Космос быылыттан эбиллэр эбит сир шарбыт ыйааһына 200 тонна бэл. Дьараны билигин Тааттаттан кэлбит ыйтыны көрөбүт. Икки ыйты хаалла Дорооболорун. Мин аатым Ольга Чурукова. Таатта улууһун Чычымах бөһүөлэгиттэн. Бөһүөлэктэн бөһүөлэккэ барар километраж хантан ханыаха дылы ааҕылларый? Бөһүлүк тахсыытыттан бөһүлүк тахсыытыттан аныгыс бөһүлүк кииригэр Километраж почтаттан урутааҕылар трактор холура. Билиҥҥи оннук буолбатаҕа. Холобур ханнык баҕар Дэриэбинэ бу надпиһиттэн буолла да? Бу населенный пункт. Ол Ото холобура бу Дьокуускай иһигэр нулевой точкам бар Жанкан дии. Бу баттыгар туох турарый? Почта турар дии. Ол почталартан Почтантан это. Почталартан буолар. Почтаттан буолар. Туркунан ол Покровский тракка холора Аммаҕа буолбатах. Аммаҕа Амматтан тахсаҕын хасыр хасыр бастакы километр. Ого. Почтаттан аҕаллахта. Арай адекватная почта диэн курдук. Почтаттан почта айыр буолбут. Бөһүлэктэн бөһүлэк кэрдигэр барыы. Холора кээмэйэ. Улахан бу олор Дьокуускайын радиоһын улахан хэп грубо да. Эн булаана Бириэмэ бүттэ. Бу кытыттан аахтахына атын уонча километр ханнара хабыҥ өйдөрөм. Дьэ, хоруйу ким биэрэрий? Дмитрий. Бэйэм биэриэм, манна тугуохсу сүбэлэн ылыы курдук. Ону бэйэм миэттэн айанныы сылдьыбытым, ону айаҥҥа атааралларыгар биһини Аржанка Аржанка Орджоникидзе болосуоттан атаарбыттара. Бу экспедицияҕа онно толкуйдаан көрдөххө аттыгар почта турар. Онон хас биирдии нэһилиэк өттүн почта баара баар буолуохтаах. Оннуттан ол кээмэйэ бука почтаттан почтаҕа дылы ааҕыллыы диэн буолара буолуо. Сөпкө хоруйдаатыбытту, сыа хоруйдаатыбытту, ону көрүөҕүҥ эрэ. Почтаттан почтаҕа диэри. Дьэ, биир баал кэллэ. Биир баалы билиннэ. Тааттаттан кэлбит ыйытыыга сөпкө хоруйдаатыбыт. Ньау буолбатыбыт. Сабдьаны билигин бүтэһик ыйытыы. Олох кытаатыбыт, болҕойобут. Бу Дьокуускай куораттан Саргылаана Белоусова ыйытабын. Французтар көтөр крысалар диэн тугу ааттыылларый? Время барда. Французтар көтөр крысалар диэн тугу ааттыыллар? Наһаа барысты дии. Барын боростуй баҕарабыт. Дии. Көтөр туох көтөр тииҥ бар дии. Нэтээги. Нэтээги. Французтар. Францияҕа туох күн бар? Көтөр крысалар. Дирижабль. Кинилэр терминнэр. Кинилэр үөскээбит буолуохтаах. Французскай баайда кэлэр. Көтөр крысалар дии. Көтөр, вот именно, самолет буолбатах, воздушный шар. Крысалар диэн ханна даҕаны үбүлэммэт кыыллар. Где? Ол да алгыҥҥа көппүт да буллааны үбүлэммэт. Летучая мышь тоже Туора үбүлэммэт тэрили этэллэр. Туох үбүлэммэт көтөр баарый? Эҥээриллибэт. Немецтэр булуктара баар. Трактор инде. Время бүттэ. Дьэрэ да барыстар. Билигин хоруйу ким берерий? Мен бэйэм биэрэн көрүм. Уурсайтан биир санаа кэлбэтигит быһалаах. Оннуттан биир чорбойон биир варианнаахпыт мутуйбуттан. Летучие мыши диибит. Летучая мышь диэтит. Саргыланы ыйытыытын хоруйун сөбүн сыһатын көрүөҕүҥ эрэ. Хоруйа холууптар диэн буолар. Холууптары крысалар диэччилэр. Французтар ону көтөр крысалар диэн аттылар эбит. Дьэ курдук биир да баллы биллибэтэ, биир баллаах бу түһүмэҕи түмүктээтибит. Ол да буоллар санаабытын сэрбэппит өссө биир түһүмэх баар эһигиннигитигэр уонна бу биир мүнүүтэ иһигэр төһөнү элбэх итигэ хордубут даҕаны дьэ биһиги хамаандабытын үрдүккэ тардаммыт баҕар бу турар сүүс тыһыынчалаах харчынан бирииһи бүгүн ким эмит ылан кэбиһиэн сөп. Биһиги кылгас реклама тохтуубут, реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Үчүгэй, ыҥырыа курдук дойдуга олорор Бу телевизорга НВК кэлэр да оҕолор? Кэлэр бөҕө, кабельнай линиянан биһиги бастакы холбоппуппут НВК-ны. Ээ, дьэ мин көрөр эрэ ханаалым ол. Дьэ бэт эбит, хата, Дьокуускайга киирэн НВК-бын тутан олорон көрүөһүппүн дьэ. Хаҥа дьиэҕитинэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Токо бастакы дьиэлэрэ 30 ахсы сылтан оҥоһуллан атырдьахтан Дьаархантан уонна бу уолбут бөһүөлэктэриттэн баай дьоннор дьиэлэрин аҕаланнар НКВД, Россовет, почта дьиэтэ тутуллан Токобут сэлиэнньэтэ тутуллубутунан ааҕыллыбытын биһи бигэргэппиппит отоҕус салга. Эбэҥкии тыла икки өйдөбүллээх. Ото биир сүрүн өйдөбүлэ кыыллаах тайахтаах диэн буолуон сөп. Иккис буолланан токо диэн бу өрүспүт элбэхтик токуллар бакаллар. Бу кэнники оннук хабаҕалааһын эмиэ баар. Но бастакыта ордук сөп буолуо дии саныыбын. Эбэҥкиибит. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ, сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт аҕаҕа холонор, тоҥорон буһарын эрчитэн ньыгыл укулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр оҕотун тэҥнээҕэ, кини кэскилин туһугар тыынын да толук ууруоҕа. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна биһиги бу түһүмэх түмүктүүр түһүмэхпит киирдэ. Дьэ кырдьык түмүктүүр уонна бу ток оонньуу дьаманан түмүктэнэр уонна бүгүн Бу историяҕа киирэр түгэн буолла. 100 000 харчыннан бириис ким ылыаҕай? Бу 6 сыл устата барбыт толкуйда оонньоо кыай биэрии биир бүтэһик түмүктүүр түһүмэҕэр хайа команда кыайыылаах буолуоҕай. Ол курдук, билиҥҥи туругунан биир сэттэ көрөөччүлэрбит ыытыыларыгар хоруйдаатылар. Кынаттар үс, оттон хомустар биир баллаах тураллар. Кынаттар бэйэбит эрэҕэрдэлэһиэҕиҥ. Онон Елена командир быһыытынан баһаалыста олорунан көбүс, онон биһиги биир мүнүүтэлээх ыйытыыларбытыгар хоруйдугут. Төһө дьабытый? Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ Ленабытыгар уонуттан биирдии мүнүүтэҕэ төһөннөн элбэх мин кини кимий диэн ыйытабын. Бу кинилэр үлэлэриттэн хамнастарыттан онуоха эн ким буоларын ааттарын, араспаанньаларын, оттон араспаанньаны да эттэххинэ улаханнык саҥараат эпписэт. Биир мүнүүтэнэн биир мүнүүтэ иһирдьээн элбэх ыйытыыга хоруйдуун даҕаны бу баҕар 100 000-лаах бүгүн барыйхан сөп онон кытаат. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Тынна ыл, салгыннаҕарый. Оны букунаһыттан кэбис биһиги бириэмэни кэтэһэбит. Сэбиэскэй кэм 30 сылларыгар Саха сирэ бар хайа суруктарын ким үөрэппитэй? Дальше. Саха Ломоносова диэн кими ааттыылларый? Дальше. Мэҥэ Хаҥалас Баатырыттан төрүттээх Сэбиэскэй Союз геройа. Ким? Федор Попов. Сөп. Индигирка салаат ааптара. Салаат Тарбахов. Сөп. Таатта улууһун бастакы кулубатын быраата кимий? Оонньуулаах Уйбаан. Сыыһа сахалыы мурун ыйдорҕоон ким алпаабытыгар көтөн хаалбытай? Новгородов. Сөп. Ханнык медицинскэй наука кандидатын норуот уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр ырыалары айбытай? Башарин. Сыыһа Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин президиумугар бастакы дьахтар председатель кимий? Овчинников. Сыыһа Екатеринскай хамыыһыйа депутата кимий? Сопрон Жданов. Сөп. Бастакы худуоһунньук. Петр Романов. Сыыһа Манчаары Түөкүн диэн драманы ким суруйбутай? Түөкүн. Күлүмнүүр. Сөп. Үөһэ Бүлүү Харбалааҕар баар Судаарыстыбыннас музейа ким аатын сүгэрий? Барахов. Сөп. Ньырбакаан Дыгын Гассан ким персонажтарый? Далан. Сөп. Сэбиэскэй кэм 30 сылларыгар Саха сирэ баар хайа суруктарын Гаврил Васильевич Ксенофонтов үөрэппитэ. Саха Ломоносова диэн Владимир Петрович Ларионовы ааттыыбыт. Мэҥэ Хаҥалас Баатырыттан төрүттээх Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов Индигирка диэн салаатыттан биһиги ытыктабыллаах саха хантинитээччи Никитин Никитич Тарбахов айбыта Таатта улууһун бастакы кулубатын быраата Онньулаах Ойбаан диэн кини бэйэтэ, оттон кини быраата Алексей Алексеевич Колковский, Өксөкүлээх Өлөксөй. Сахалыы мурун ыйдорҕоон Семен Андреевич Новгородов алпаабытыгар көппүтэ. Медицинскэй наука кандидата, мелодист Виталий Тимофеевич Андросов, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин президиумугар бастакы дьахтар председатель Софья Петровна Сидорова, Екатеринскай хамыыһыйа депутата Сафрон Сыранов, бастакы художник Иван Васильевич Попов, Манчаары Түөкүн диэн драманы Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр хурбута Үөһэ Бүлүү Харбалааҕар бар Судаарыстыныс музейа Исидор Никифорович Барахов аатын сүгэр уонна Ньырбакан, Дыгын уонна Гассан бу биллэн турар далан персонажтар. Махтал. Ытыс тыаһын бэлэхтиибит, олус үчүгэй. Аны дьэрэ хомус командаттан командир Дмитрий биһиэхэ студияга түһэр. Уоннаттан кыта Дмитрий бу билигин эмиэ биир мүнтэ төһөнөр бакыйтыга бу дьону аттаатыбыт даҕаны эмиэ командабытын инники көтөҕүөхпүтүн сөп. Бириэмэбитин бэлэмҥин? Бэлэмми. Салгынна эҕэрий, бириэмэбитин кэтэһэбит. Дьокуускайга 17 оскуоланигар ханнык политическай деятельга намы памятник Илья Винокуров. Сөп. Ханнык нуучча тылын учуутала саха спордун аар саарга атырдыбытай? Коркин. Сөп. Куль просветка ким көҕүлэһинэн хореография салаатырылыбытай? Посельская. Сөп. Роннилов диэн ким ылына сылдьыбыт псевдонимай? Дальше. Опера балет театрын дьиэтэ республиканы ким салайар кэмигэр тутуллубутай? Дальше. Сэрии толоонугар биэс оҕотун сүтэрбитийэ. Малгина. Сөп. Сахалартан бастакы быраас. Ким Сокольников. Сөп. Саха хомуһун республика таһыгар бастаан ким иһитиннэрбитэй? Лука Турнин. Сөп. Өмөкөнтөн төрүттээх атыыһыт меценат. Кривошапкин. Сөп. Кыз Дэбили олоҥхоҕо сүрүн оруолу ким оонньообутай? Дальше. Бүлүү бөлөнөҕүн сиэбитим диэн ким эппитэй? Дальше. Ханнык поэт оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр Уунаҥныырап ким псевдонимнана сылдьыбытай? Дальше. Муҥха Дэлбэрийбэт алааска ким төрөөбүтэй? Ойуунускай. Сөп. Үс реалист суруйааччы үтүө ааттарын төннөрбүт кимий? Башарин. Сөп. Дьокуускайга электростанцияны телефону киллэрбит губернатор. Крафт. Сөп. Икки республикаҕа автономияны төрүттэспит саха политическай деятеля. Так, ким Амусов? Сөп. Аһаҕас халаанныгар музейдары ким тэрийбитэй? Сорно Молла. Сөп. Норуот учуутала. Андреев, ким? Ылабыт, бириэмэ бүт. Андреев чэ сыыһа. Алексеев. Алексеев буолар Владимир Михаил Андреевич. Михаил Андреевич Алексеев. Дьэ билигин ким барын бардахпытына Дьокуускайга 17 школа иннигэр Илья Егорович Винокуров памятнига турар нучча тылын учуутала саха спордун өрө таһаарбыт Дмитрий Петрович Коркин культпросветка ким көҕүлэһэнин диэн булахха Ксения Васильевна Посельская бүтэрбиттэр быйыл бэйин сыллар буолла Ронилов диэн Сафрон Петрович Данилов. Оперовна балет театрын дьиэтэ Гаврил Иосифович Черяев салайан олордоҕуна тутуллубута. Сэрии толонугар биэс оҕотун төрбүт Феврония Малгина, сахалартан бастакы быраас Прокопий Нестерович Сокольников, Саха хомуһун республика таһыгар бэйэн билэрим буолуо, аан бастаан иһитиннэрбит Лука Турнгин буолар. Өмөкөнтөн төрүттээх атыыһыт меценат Николай Осипович Кривошапкин Кыыс Дебиле олоҥхону сүрүн оруолун Степанида Ильинична Борисова оонньообута уонна кыһыл көмүс маска хаһыынан тахсыбыта. Бүлүү бөлүнөҕүн диэн Москваҕа сылдьан саха дьоно арай улахан иннилэригэр наһаа улахан киһини көрбүттэр уонна хайа дойду бөлүнөҕүн сиэн улааппыт киһини диэбиттэрэ эргиллэ биэрэн баран Бүлүү бөлүнөҕүн диэн сахалыы эппит ол Марк Николаевич Жирков буолар. Сөп. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хоһоон сүрүн холонуутугар Уунаҥныырап диэн илии баттаан суруйбут Петр Николаевич Тобуроков, Муҥха Дэлбэрийбит диэн алааска Ойуунускай төрөөбүтэ, үс рели сүрүйээччи үтүө аатын төннөрбүт Георгий Прокопьевич Башарин, Дьокуускайга электростанцияны, телеграф, телефон бу барыта Иван Иванович Краф губернатордан олорор кэмигэр кэлбитэ. Республика, икки республикаҕа Киргизия уонна Саха Республикатыгар автономияны төрүттэспит, Казахстаҥҥа халайаччыны үлэлээбит Максим Иванович, эй, Максим Кирович Аммосов. Сөп уонна аһаҕас халлаанныгар музейдары тэрийбит Дмитрий Кононович Сивцев, норуот учууталыттан Михаил Андреевич Алексеев диэтибит. Сөп, билигин биһиги түмүктүүр түһүмэхпит билигин манан буолла. Хайа команда кыайыылаах тахсыаҕай? 100 тыһыынча харчынан бирииһи ким ылыаҕай? Кынат ту, хомус ту. Димас диилери бар ситиһиилэринэн бу эппиэтээбитинэн ытыс тыһын бэлэхтиэхэйин. Уонна Күнү билигин биһиги студиябытыгар бу бэс ыйыгар кэнсиэртээри сылдьар Сахамин ыалдьыттыыр уонна кини ырытын кэмигэр дьэ хайа команда кыайыылаах буолбутун билин. Сахалыы тылынан этитэн, Хомуһум хомоҕой тыаһынан, Үрүҥ күн эргиирин батыйан, Оһуохайы оһуордан тааран, Ыҥырар эйигин сахам сирэ, Сүрэххэр баар уостубат төлөн, Ыҥырар эйигин сахам сирэ, Сүрэххэр баар уостубат төлөн. Уостубат төлөн. Ыҥырар эйигин дойдум, Сөрүн салгыны сайары, Көмүс долгунунан кууһары, Сахалы сайыны бэлэхтэри. Ыҥырар эйигин сахам сирэ, Сүрэххэр баар уостубат төлөн, Ыҥырар эйигин сахам сирэ, Сүрэххэр баар уостубат төлөн. Уостубат төлөн. Сахалыы тылынан этитэн, хомуһум хомоҕой тыынан, үрүҥ күн эргиирин батыйан, Сүрэххэр баар уостубат төлөн, Ыҥырар эйигин сахам сирэ, Сүрэххэр баар уостубат төлөн. Уостубат төлөн. Бэсин ахсыс күнүгэр. Тохсус. Бэсин тохсус күнүгэр кэнсиэртээри Сахамин бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ырыатын тойугун бэлэхтээтэ махтаныгы. Сахамиҥҥа тыстыһан бэлэхтибит. Уонна биһиги этэн аһарбыппыт курдук, биһиги көрөөччүлэрбит олус элбэх ыйытыы бөҕөтүн ыыттылар бу сыл устата хас биирдии ыыппыт ыйытыыларгытыгар хас биирдии көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна биир саамай интэриэһинэй уонна элбэх ыйытыыны ыыппыт диэн мин санаабыт күндү көрөөччүбүтүгэр ол курдук биһиэхэ сыл устата олус элбэх ыйытыыны уонна ол ыйытыыта барыта логическай толкуйга сыһыаннаах ыйытыы буолан Светлана Пестряковаҕа Чурапчыттан бу курдук Мандыр Уус бу барҕа санаам сүбэ тылым диэн кинигэни ис сүрэхпиттэн бэлэх унурбун көҥүллээн. Ытыстыам бэлэхтиибит Светлана эйиэхэ эҕэрдэ уонна бу кинигэни эйиэхэ хайаан даҕаны тиксэриэхпит. Дьэ уонна билигин биһиги студиябытыгар Саха телевидениетин дириэктэрэ Михаил Павлович Сергеев баһаалыста студияҕа ыҥырыаҕыҥ уонна кини кыайыылааҕы быһаарыаҕа. Дьэ, Үтүө кэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, толкуйдаан оонньоо кыайыыны сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, миэхэ сүрдээх долгутуулаах миссия туттарылынна ол курдук 100 000 солкуобай бүгүн бу икки хамаандата кимнээҕэ кыайыылааҕынан буолуохтара. Ол курдук ким кыайыылаах бу билиһиылыаҕа бэйэм мин долгуйдум. Манна бу икки хамаандаҕа бүгүн кэлэн финалга күөн көстүбүкүлэр эһиэхэ истирэхпиттэн махтанабын. Чахчы даҕаны мындыр өйдөөх, киэҥ билиилээх буолагыт нэһиги саха сирин олохтоохторо бүтүннэригэр дакаастаатыгыт. Бу бэйэм да бу били студия кэннигэр туран иһиттэхпинэ олохтуу оло өйдөрө бүппэт Бу маннык студия хобур телевизорга дьиэҕэ олороҥун чэй көрөргө хадыр атын курдук бартын мин таайар курдук онтон дьэ студия кэлэн кытындаха чахчы дааны долгутуулаах ону бартын тургутууна аһаҥыт Хаста да мэти төхтүрүйэн кэлэн эһиэхэ махтанабыт. Онуттан дьэ бу бүгүҥҥү оонньуу түмүгүнэн биһиэхэ икки хамаанда кытынна кынаттар бүгүн кинилэр ахсааннара Кынат ол турар. Кынаттар ахсааннара бүгүн 10, онтон хомус хамаанда ахсаана 13. Онон онньуу бүгүн биһиги быйылгы дьыллааҕы уонна бу алты сыл устата ыытыллыбыт команда биир бүтэһиктиир түбүтэһик түмүгүн кыайыылаахтара хомус команда буолла. Онон эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Елизавета эҕэрдэ. Оттон бу диэки чугаһан биэриҥ. Сөп. Уонна кынат командаҕа биһиги махтанан туран олус үчүгэй оонньууну көрдөрдүбүт. Биһиги көрөөччүлэрбит ыытыыларыгар бүгүн үс ыйытыыга хоруйдаатыбыт. Онон биһиги компаниятыттан бу уйгу быйаҥ олохтоох буоларгытыгар үс атахтаах чорооннору бэлэхтиибит. Өссө даҕаны олоххо бу курдук көхтөөх буоларгытыгар баҕарабыт. Өссө төгүл эҕэрдэлиэҕин да ытырытыс тыйан бэлэхтиибит. Дьэ уонна махтал буолун Михаил Павлович бүгүн бу курдук 100 000 харчынан бирииһи Хомус аан дойдута киинин уонна Хомус музейын Хомус хамаандата ылла. Барыгытыгар өссө төгүл бахтатанабын күндү доҕоттор. Эһиги көмөҕүтүнэн, эһиги ыйытыыларгытынан бу биһиги олус элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Биһиэхэ режиссер Нина Корнилова, таһарааччы редактор Виктория Хлопкова, администратор Эдуард бүгүн эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри доҕоттор.